מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף נ"ח עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא גאנץ אויבן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, ויצא אל המזבח אשר לפני ה', דער כהן גדול האט געענדיגט זיין עבודה לפני ולפנים, אחת למעלה ושבע למטה, ער האט געשפריצט דאס בלוט אויפן פרוכת, אחת למעלה ושבע למטה, און יעצט איז ער געענדיגט מיט דעם. וואס איז די נעקסטע שלב פון די עבודה? איז אויף דעם זאגט מיר די פסוק, ויצא אל המזבח אשר לפני ה' וכיפר עליו. איז ערשטנס דארף מען פארשטיין פון וועלכן מזבח רעדט מען דא. ווייטער זאגט מיר די פסוק, ולקח מדם הפר ומדם השעיר, האט מען שוין געשמועסט, דארף עס יא אויסמישן, דארף עס נישט אויסמישן. און ווייטער זאגט מיר די פסוק, ונתן על קרנות המזבח סביב, מען דארף לייגן פון דעם בלוט על קרנות המזבח ארום און ארום. און אויף דעם זאגט אונז די משנה זאלסטו וויסן, ויצא אל המזבח אשר לפני ה', היות די תורה זאגט מיר די ווארט אשר לפני ה', פארשטיי איך פון דעם, זה מזבח הזהב, רעדט מען דא פון די מזבח הזהב, די גאלדענע מזבח וואס איז געשטאנען אינעווייניג אין די היכל, צו דעם דארף ער צוגיין, און אויפן קרנות פונעם מזבח, אויפן עק, דארטן דארף ער ארויפלייגן דאס בלוט. יעצט מחטא ויורד, זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן אזוי, יעדעס מאל אויף יעדע עק וואס איך גיי ארויף לייגן בלוט, דארף איך זיך כהן שטיין פאר דעם, face ן דעם מזבח, און ארויף לייגן דאס בלוט אויפן מזבח. איז פאר דעם, וואס דו דארפסט טון איז, איז מחטא ויורד, לייג ארויף און שמיר אויף אראפ. און וואס איז די סיבה איך וויל זאלסט מאכן אזוי? זאגט ער אזוי, וויבאלד אויב דו וועסט גיין פון אונטן אויף ארויף, וואס וועט געשען איז, אז דו וועסט לייגן דאס בלוט, און דיין ערמל, דיין sleeve, עט זיך אנרירן די מזבח, ס'וועט ווערן שמוציג, ס'וועט ווערן פול מיט בלוט, און די גאנצע עבודה וועט זיין פסול, מ'טאר נישט מאכן מיט שמוציגע קליידער. איז פארדעם זאגט ער מחטא ויורד, גיי צו צום מזבח, שטיי פאר די עק וואו דו גייסט ארויפלייגן דארטן דעם דם, און שמיר עס ארויף, לייג עס ארויף, און דו שלעפסט אויף אראפ, אזוי וועלן דיינע קליידער נישט ווערן שמוציג. יעצט, למעשה די סדר, ווי אזוי גייט ער עס דא מאכן? זאגט די משנה אזוי, מהיכן הוא מתחיל? פון וועלכע עק הייבט אן? ווי מיר ווייסן די מזבח האט דאך פיר עקן, פון וועלכע עק הייב איך אן? און אויף דעם זאגט מיר די משנה, מקרן מזרחית צפונית, די ערשטע עק וואס ער הייבט אן, איז מקרן מזרחית צפונית. ווי די גמרא גייט שפעטער אויסשמועסן, אז תנא קמא האט פארשטאנען, ווען מען קומט ארויס פון קדשי קדשים, קום איך ארויס פון די צפון זייט, איך קום ארויס פון די רעכטע זייט. פארוואס קום איך ארויס פון דארטן? ווייל ער האט געהאלטן אז ס'נאר געווען איין פרוכת. און אז ס'נאר דא איין פרוכת, די עפענונג אויף אריינצוגיין צו קדשי קדשים איז דאך אויפן צפון זייט. קום איך ארויס פון די צפון זייט, איז אויב אזוי וויל איך בלייב שוין אויפן צפון זייט. איז פארדעם ווען דו גייסט יעצט שפריצן, עסטו גיין שפריצן מקרן מזרחית צפונית. און די גמרא וועט שוין שמועסן, okay פארוואס לאזטו אויס דעם ערשטן דעמאלטס, גיי מאכן צפונית מערבית, דאס די גמרא גייט שפעטער ארומרעדן פארוואס. אבער למעשה וויבאלד עס שטייט שוין אויפן צפון זייט, הייב אן פון די צפון זייט, און דו גייסט anti clockwise ווי די גמרא גייט עס זאגן, מען גייט, ווי די משנה גייט זאגן, מען גייט anti clockwise גייט מען ארום דעם מזבח, און אויף יעדע עק לייגט ער בלוט דארטן, מחטא ויורד לייגט ער אראפ, און ער שלעפט אויף אראפ, און אזוי לייגט ער דעם דם אויפן מזבח. בעצם דארף מען פארשטיין, וואס אונז שמועסן מיר יעצט אויס דא, איז לאמיר אביסל בעסער פארשטיין. אונז האבן געזאגט אז ס'איז נאר דא איין exit, דאס הייסט, ס'איז געווען איין פרוכת וואס מ'קומט ארויס פון די קדשי קדשים, איז פארדעם שטייסטו דאך שוין ממילא אויפן צפון זייט, איז הייב אן מיטן צפון זייט. און לכאורה דארף מען דאס פארשטיין, ווי מיר ווייסן, ווען מ'איז געשטאנען פאר די פרוכת, האט מען געשפריצט דארטן אל מול פני הארון, דארטן צווישן די בדים, איז בעצם דער כהן, פון ווי ער קומט יעצט איז פון א position וואס ער איז געשטאנען אינמיטן ערגעץ און ער האט געשפריצט דארטן אויפן בלוט כנגד דעם פרוכת און דארטן שטייט ער. און וואס קומסטו מיר זאגן יא ער קומט ארויס פון די רעכטע זייט בלייב אויפן צפון זייט ער קומט דאך פון אינמיטן. נאר שיינע פשט איז אזוי די ארון אליינס איז דאך געווען ברייט צוויי און א האלב אמות די מזבח איז נאר געווען ברייט איין אמה איז אפילו ווען דער כהן קומט ארויס פון די צפון זייט און ער מוז שפריצן כנגד הבדים אינמיטן פון די ארון, ער מוז שטיין צווישן די בדים, אבער ער קען שטיין ממש אין אנהייב די רעכטע זייט ביי די בדים, וויבאלד די גאנצע ארון איז דאך געווען אסאך ברייטער ווי די מזבח, קומט אויס אז ער שטייט נאכאלץ אויפן רעכטע זייט. איז פארדעם זאגט מען תנא קמא, ווען דו הייבסט אן דא שפריצן אויף מזבח, דו שטייסט שוין אויפן רעכטע זייט, איז פאר דעם הייב אן מקרן מזרחית צפונית, הייב אן דארטן, און שפעטער וועסטו ארום גיין די מזבח, און אזוי גייסטו שפריצן אויף יעדע עק. און איינמאל איז געענדיגט מזרחית צפונית, רוק דיך אריבער, און גיי יעצט צפונית מזרחית, מערבית, גיי צום נעקסטן עק, ווייטער facing די מזבח, שטייסט ביים עק דארטן, און דו שמירסט בלוט פון אויבן אויף אראפ. שפעטער גייסטו ווייטער, מערבית דרומית, גייסט צום נעקסטן עק, מערבית דרומית, מאכסטו איבער די זעלבע זאך, facing די מזבח, געסטו אביסל בלוט און שלעפסט אראפ פון אויבן אויף אראפ. און די פערדע עק, דרומית מזרחית, מיט דעם ענדיגט מען און האט געלייגט דעם בלוט אויף אלע פיר עקן פונעם מזבח. און אויף דעם זאגט די משנה, ווייסט וואס, איך וועל דיר נאך אביסל צוהעלפן, אז דו ביסט נאכנישט פונקטליך זיכער וואס ווי ווען, זאג איך דיר אזוי, מקום שהוא מתחיל בחטאת על מזבח החיצון, אויפן מזבח החיצון, ווען איך זאל ברענגען א חטאת, דארף דער כהן ארויפגיין אויבן אויפן מזבח, און ער דארף שפריצן דארטן דאס בלוט אויפן גרויסן מזבח על קרנות המזבח אויפן עקן, און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, מקום שהוא מתחיל בחטאת על מזבח החיצון, די עק וואס ער הייבט אן אויף מזבח החיצון, דאס הייסט דרומית, מזרחית, משם היה גומר על מזבח הפנימי, דארטן האט ער געענדיגט אויפן מזבח הפנימי. דאס הייסט איך וויל דיר נאר געבן א point of reference, ווען דו פארשטייסט נישט ווי מען ענדיגט די כהן גדול ווען ער מאכט די הזאה, ווען ער גייט שפריצן אויפן קליינעם מזבח, וועלכע עק ער ענדיגט, וועל איך דיר זאגן ווייסט וואס, איך וועל דיר געבן א point of reference, דארט אין די עק וואס מען הייבט אן אויפן גרויסן מזבח. ווי איז דאס? דרומית, מזרחית, דארטן גייסטו שפריצן דאס לעצטע דעם כהן גדול, און דאס איז בעצם די פלאץ וואס די כהן ווען ער גייט מאכן א חטאת, און ער דארף שפריצן דאס בלוט אויפן גרויסן מזבח, דאס איז די point וואס ער הייבט אן דארטן. יעצט רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר איז זיך חולק, און ער זאגט ניין, איך בין נישט מסכים וואס מען האט ביז אהער געזאגט. אונז האבן ביז יעצט געזאגט, די כהן ווען ער גייט שפריצן דאס בלוט, שטייט ער פאר די עק, און ער גייט און ער שפריצט פון אויבן אויף אראפ. ווייטער האט מען געזאגט פארוואס נישט אויף ארויף, ווייל איך האב מורא אז דו וועסט גיין פון אויבן אויף ארויף, דארפסט ליב אנרירן די מזבח, וועסטו ווערן שמוציג, און די עבודה וועט זיין פסול. זאגט רבי אליעזר, די ארומגיין די מזבח, דאס האט מען נישט געטון, די כהן דארף נישט ארומגיין, די גאנצע מזבח איז סך הכל איין אמה אויף איין אמה, עס איז א זייער קליינע מזבח, אויב אזוי בעצם קען איך שטיין אויף מיין פלאץ, און גיין לייגן די בלוט אויף אלע פיר עקן אויפן זייטן, אפילו אן זיך רוקן. און פאר דעם זאגט ער במקומו היה עומד. זאלסטו וויסן, דער כהן גדול בלייבט שטיין אויף איין פלאץ, אויף דארטן וואו ער שטייט דארטן, פון דארטן מאכט ער די הזאות, ומחטא, און פון דארטן לייגט ער דאס בלוט. אבער ועל כולן היה נותן מלמטה למעלה. אויף די אלע פיר עקן, אדער דריי עקן לאמיר בעסער זאגן, די וועג וואס ס'שפריצט איז, איז פון אונטן אויף ארויף. וויבאלד איך האב דאך שטייט דא, פאר מיך האב איך די מזבח, איז כדי צוקומען צו די עק פון דא, גיי איך נישט שפריצן אויף אראפ אויף ארויף אראפ, ניין, איך שלעפ פון אונטן אויף ארויף, און דאס מאך איך נאכאמאל דא, און דאס מאך איך נאכאמאל דא, דאס הייסט די אלע דריי עקן פון וואו איך שטיי נישט לעבן דעם, גייט ער פון אונטן אויף ארויף. חוץ מזו שהיתה לפניו, אחוץ די עק וואס ער שטייט ממש פאר יענע עק, דארטן שהיה נותן מלמטה מלמעלה למטה, דארטן האב איך די זעלבע פראבלעם, אויב ביי די עק וואס איך שטיי ממש פאר דעם וועל איך גיין אזוי, עט מיין sleeve אנרירן די גאנצע מזבח, וועל איך ווערן שמוציג, פאר דעם די עק פון וואס איך שטיי לעבן דעם, דארטן גיי איך מלמעלה למטה. יעצט די נעקסטע שלב פון עבודה איז, הזה על טהרו של המזבח שבע פעמים, נאכדעם וואס איך האב שוין געלייגט דעם דם אויפן קרנות המזבח, גיי איך ווייטער, און דא איז זיכער מוז איך האבן שוין אויסגעמישט דאס בלוט, און איך גיי לייגן פונעם דם אויפן טאפ פונעם מזבח הפנימי, אז איך נעם די קוילן, איך שטופ זיי אביסל צו א זייט, און דארטן גיי איך שפריצן אויפן מזבח זיבן מאל. דאס איז א פסוק, והזה עליו מן הדם באצבעו שבע פעמים, וטהרו, וקידשו מטומאות בני ישראל. ווייטער, יעצט שטיי איך דא, איך האב געענדיגט די עבודה לפני ולפנים, איך האב געענדיגט די עבודה אויפן פרוכת, איך האב געענדיגט די עבודה אויפן קליינעם מזבח סיי אויפן קרנות און סיי אויפן טאפ פונעם מזבח, איז יעצט זאגט די משנה, ושיירי הדם, די איבריגע בלוט, איך האב דא א כלי שרת וואס איז אינעווייניג נאך דא דא דארטן בלוט, ושיירי הדם היה שופך על יסוד מערבי של מזבח החיצון, איך גיי ארויס צום מזבח החיצון, דארטן אויפן יסוד המערבי, דארטן לייג איך אראפ דאס בלוט און ס'גיסט אריין אין דעם לאך דארטן. זאגט מיר די משנה נאך א דין סתם א גאנץ יאר אנדערע קרבנות, א קרבן חטאת, קרבן עולה, קרבן שלמים, ושמזבח החיצון, סתם זאכן וואס גייען ארויף אויף מזבח החיצון, היה שופך על יסוד דרומי. אז מען קוקט אן דא דעם מזבח, זעט מען, ביים יסוד אונטן, אויפן מערב און דרום זייט, איז געווען דארטן צוויי קליינע לעכלעך, און מען האט געקענט אריינגיסן דארט דאס בלוט. יעצט איז געווען איין לאך וואס איז געווען facing towards מערב, און איין לאך וואס איז געווען facing towards דרום. ער זאגט אזוי, די בלוט פון יום כיפור, דאס גיסט זיך אריין אויפן מערב זייט, און דארטן גיסט זיך עס אריין, מה שאין כן ושמזבח החיצון, נארמאלע קרבנות וואס גייען נארמאל אויפן מזבח החיצון פון א גאנץ יאר, דארטן היה שופך אל יסוד דרומי, גיסט ער אריין דארטן דאס בלוט אל יסוד דרומי, ווי מ'זעט דא אויפן בילד איז דא צוויי לעכעלעך, איינס towards דרום איינס towards מערב, ס'איז אויף אזא עק, איז יום כיפור בלוט דאס גייט אריין די מערב לאך, מה שאין כן א גאנץ יאר דאס גייט אריין די דרום לאך. און שפעטער וואס געשעהט מיט דעם? אלו ואלו מתערבין באמה, די ביידע מישן זיך אויס, אונטער די מזבח גייט עס ארויס אריין צו די אמה, ויוצאין לנחל קדרון ס'גייט ארויס צו נחל קדרון, ונמכרין לגנין לזבל, ומועלין בהן. מ'האט שפעטער פארקויפט דאס פאר די מענטשן וואס דארפן עס האבן פאר פערטילייזער פאר זייער פאר זייער פעלדער, און זאלסטו וויסן מ'האט עס פארקויפט צו זיי, און טאמער איינער גייט עס נעמען, ער גייט צו נחל קדרון גייט פשוט ארויסנעמען, און ער ווייסט אה דאס איז גוטע פערטילייזער פאר מיין געשעפט פאר מיין פאר מיין פאר מיינע פעלדער, און ער וויל זיך נוצן דערמיט, זאלסטו וויסן, ומועלין בהן, מדרבנן איז מען עובר מעילה, נישט מ'דארף ברענגען קרן וחומש ברענגט נישט קיין אשם, אבער מדרבנן איז דא א איסור מעילה דערויף, און דו קענסט עס נישט סתם אזוי גיין נוצן. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אזוי, תנו רבנן. לאמיר דא אביסל בעסער פארשטיין וואס טוט זיך דא. זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, ויצא אל המזבח. די תורה זאגט אונז דא, ווי מ'האט געברענגט דעם פסוק גלייך אין אנהייב, ויצא אל המזבח אשר לפני ה', וכיפר עליו. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, מה תלמוד לומר? וואס וויל די תורה מיר דא גיין אויסלערנען? וואס פשט? וואס איז די שאלה דא? די שאלה איז זייער פשוט'ע שאלה. דער כהן איז דאך יעצט געווען אינעווייניג אין קדשי קדשים, אחת למעלה שבע למטה, דם הפר דם השעיר. ער האט נאכאמאל געשפריצט אינדרויסן אין די היכל, ער שטייט דא ביים פרוכת און ער האט געשפריצט אחת למעלה ושבע למטה. און יעצט זאגסטו מיר גיי צו צום מזבח, גיי צום מזבח הפנימי, די גאלדענע מזבח, און גיי שפריצן דארטן נאכאמאל. אבער די לשון הפסוק איז ויצא אל המזבח. וואס הייסט די ויצא? צו ווי זאל ער ארויסגיין? וואס ער דארף ארויסגיין אינדערויסן? די מזבח הפנימי, די גאלדענע מזבח שטייט נישט אינדערויסן אינעם היכל, אין די עזרה, ס'שטייט אין די היכל. און וואס איז די לשון ויצא? פון ווי זאל ער ארויסגיין? וואס זאל ער דא טון? איך בין דאך אינעווייניג אינעם היכל anyways, איך האב דאך יעצט געשפריצט אויפן פרוכת. און וואס איז די לשון דא ויצא אל המזבח? און אויף דעם זאגט די גמרא אמר ר' נחמיה, זאגט ר' נחמיה, לפי שמצינו בפר הבא על כל המצוות, שכהן עומד חוץ למזבח, ומזה על הפרוכת בשעה שהוא מזה, איך וואלט געמיינט אזוי, ווען די תורה זאל נישט זאגן די ווארט ויצא, וואלט איך פארשטאנען, דעם שפריצן דא בעצם דארף איך טון אנדערשט. ס'איז דא נאך קרבנות וואס איך שפריץ אינעווייניג אינעם היכל, דאס איז געוויסע קרבנות, ווי למשל פר כהן משיח, פר העלם דבר, דארט האב איך די זעלבע עבודה, איך דארף אריינגיין אינעווייניג אינעם היכל, און איך דארף שפריצן כנגד הפרוכת. איז פאר דעם וואלט איך געהאט א צד צו זאגן, די עבודה פון יום כיפור איז אזוי ווי די פר כהן משיח, די עבודה פון יום כיפור איז אזוי ווי א פר העלם דבר. און אזוי ווי ביי די פר העלם דבר, ווען איך דארף שפריצן כנגד די פרוכת, שטיי איך נישט פארן פרוכת, ווי מיר האבן געזען ביז יעצט אז די כהן איז ממש געשטאנען פאר די פרוכת און שפריצט אויף דעם. ניין, איך שטיי פאר די מזבח. איז לאמיר דא קוקן א בילד. איך האב דא דעם היכל. אינמיטן שטייט מיר די מזבח, פון לינקס האב איך די מנורה, פון רעכטס האב איך די שולחן. איז ביז יעצט האט מען פארשטאנען אז די כהן שטייט נאכן מזבח, ער שטייט ממש פארן פרוכת און דארטן שפריצט ער. מה שאין כן ביי די אנדערע מצוות ווי די גמרא רופט עס אן פר הבא על כל המצוות, דארטן שטייט די כהן פארן מזבח, צווישן די entrance און די מזבח, און ער שפריצט towards דעם פרוכת. און אויב אזוי וואלט איך געהאט די צד צו זאגן, דו ווייסט יום כיפור, נאכדעם וואס ער האט געענדיגט לפני ולפנים, גייט ער צוריק וועגס, ער שטייט פארן מזבח, דאס הייסט ער שטייט צווישן די entrance און די מזבח, און פון דארטן שפריצט ער כנגד די פרוכת. און איך וואלט קען מיינען אף זה כן, איך וואלט געמיינט יום כיפור דארף איך אויך טון אזוי, אזוי ווי ביי פר העלם דבר, פר כהן משיח, שטייט די כהן פון די distance, און אזוי שפריצט ער כנגד דעם פרוכת, וואלסטו געמיינט יום כיפור איז אויך אזוי? תלמוד לומר זאגט מיר די פסוק ניין, זאלסטו וויסן, ויצא אל המזבח, ערשט יעצט ווען דו ביסט געענדיגט מיטן פרוכת, און דו גייסט צו צום קליינעם מזבח, דו גייסט עס לייגן דם אויפן קליינעם מזבח, יעצט, ויצא אל המזבח, יעצט זאלסטו ארויסגיין פון דארטן. איז היכן היה היה, היכן היה, ווי איז געווען ביז יעצט? לפנים מן המזבח, ביז יעצט איז ער געווען לפנים מן המזבח, דאס הייסט, צווישן, ביז יעצט איז ער געשטאנען צווישן דעם מזבח מיט די פרוכת, און האט געמאכט די עבודה, און געשפריצט דאס בלוט כנגד דעם פרוכת, שטייענדיג צווישן דעם מזבח און די פרוכת. און יעצט זאג איך דיר זאלסטו וויסן, דו ביסט גרייט צוצוגיין צו די נעקסטע שלב? געוואלדיג! יעצט ויצא אל המזבח, קום צוריק ארויס, שטיי יעצט פאר די מזבח, צווישן די entrance מיט די מזבח, אויף די זייט זאלסטו שטיין, און יעצט זאלסטו גיין מאכן די עבודה אויפן קליינעם מזבח, אויפן גאלדענעם מזבח, עס לייגן על קרנות המזבח, און שפעטער אויפן טאפ פונעם מזבח. און אויף דעם זאגט די גמרא, איך האב א ענליכע לימוד נאכאמאל, תניא אידך, איך האב נאך א ברייתא וואס די ברייתא זאגט מיר, לפני ה' מה תלמוד לומר. די פסוק זאגט אונז, ביי פר כהן משיח, דער כהן גדול האט געמאכט א טעות האט פאלש גע'פסק'נט פאר זיך אויף זאכן מזויף וכרת, דארף ער ברענגען אזא שפעציעלע קרבן, וואס מען גייט שפריצן די בלוט אינעווייניג אינעם היכל. זאגט מיר די תורה, ונתן הכהן מן הדם על קרנות המזבח, על קרנות מזבח קטורת הסמים לפני ה' אשר באוהל מועד. און אויף דעם וויל די גמרא פארשטיין דא די גאנצע לשון לפני ה' מה תלמוד לומר, וואס איז די גאנצע לשון וואס די תורה דארף מיר דא ברענגען? זאל ער פשוט זאגן ונתן הכהן מן הדם אויפן מזבח אשר לפני ה', וואס איז על קרנות מזבח קטורת הסמים לפני ה' אשר בהיכל אשר באוהל מועד, וואס איז די גאנצע לאנגע לשון וואס די תורה זאגט מיר דא? און אויף דעם זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן אזוי, מה תלמוד לומר, אמר רבי נחמיה זאגט רבי נחמיה, לפי שמצינו בפר ושעיר של יום הכיפורים, שכהן עומד לפנים מן המזבח, וויבאלד מיר ווייסן דאך אז יום כיפור, דער כהן גדול פון ווי גייט ער שפריצן אויפן פרוכת, דאס איז ווען ער שטייט פון אינעווייניג, ער שטייט צווישן די מזבח מיט די פרוכת, ומזה על הפרוכת שבע פעמים שהוא מזה, ער שטייט אינעווייניג, ער שטייט נאכן מזבח, צווישן די מזבח מיט די פרוכת, און פון דארטן שפריצט ער כנגד הפרוכת. יכול אף זה כן, וואלט איך געמיינט ביי פר כהן משיח איז די זעלבע זאך, ווען איך זאג דיר דו דארפסט גיין שפריצן כנגד הפרוכת, מאך זיכער אז דו שטייסט צווישן די מזבח מיט די פרוכת, און פון דארטן גייסטו שפריצן. תלמוד לומר, אויף דעם זאגט מיר די תורה ניין, זאלסטו וויסן, מזבח קטורת הסמים לפני ה' אשר באוהל מועד. זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, ווער שטייט לפני השם? דאס איז דווקא מזבח לפני השם, דער מזבח, ער שטייט לפני השם, אבער ואין כהן לפני השם, דער כהן אליינס, ער שטייט נישט לפני השם, ער שטייט נישט צווישן די מזבח מיט די פרוכת. הכיצד ווי שטייט ער יא? עומד חוץ למזבח ומזה, ער שטייט פון הינטער די מזבח, און פון דארטן שפריצט ער כנגד די פרוכת. און אויף דעם זאגט די גמרא, לאמיר עס פשוט צאמנעמען, ס'איז דא א חילוק אין די עבודות, יום כיפור ווען ער זאל גיין שפריצן אויפן פרוכת, שטייט ער ממש פארן פרוכת, און פון דארטן שפריצט ער אחת למעלה ושבע למטה, דם הפר, נאכאמאל דם השעיר. מה שאין כן ביי די אנדערע קרבנות, ביי פר העלם דבר, פר כהן משיח, יא דו דארפסט אויך שפריצן כנגד הפרוכת, אבער די פאזישן וואו דו ביסט געשטאנען איז נישט צווישן די מזבח מיט די פרוכת, נאר דו שטייסט פון הינטער די מזבח, און פון דארטן שפריצט דו כנגד הפרוכת, און פון דארטן מאכסטו דיין הזאות. און דאס איז די חילוק צווישן יום כיפור מיט פר העלם דבר אדער פר כהן משיח. זאגט די משנה ווייטער, איז געשטאנען, התחיל מחטא ויורד. האבן געזאגט אז ער הייבט אן, ער גייט צום מזבח און ער שמירט פון אויבן אויף אראפ. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, התחיל מחטא ויורד. האבן געזאגט איין מינוט, מהיכן, פון ווי הייבסטו אן, מהיכן היה מתחיל, פון ווי הייבט ער אן צו גיין לייגן דאס בלוט? איז די משנה האט אונז שוין געברענגט איין שיטה, אז מען גייט אנטי קלאקווייז, און איך גיי ארום די מזבח. און אויף דעם זאגט ער אזוי, מהיכן היה מתחיל, און אויף דעם זאגט מיר די ברייתא דא זאלסטו וויסן, מקרן מזרחית דרומית. פון וואו איך הייב אן איז מקרן מזרחית דרומית. נישט אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט אז מ'הייבט אן פון די רעכטע זייט מ'הייבט אן פון די צפון זייט. מ'הייבט אן מקרן מזרחית דרומית. פון די לינקע זייט הייב איך אן. און די הסבר איז זייער פשוט, וויבאלד ער האט געהאלטן אז ס'איז געווען צוויי פרוכת'ן, קומט דאך אויס אז די כהן ווען ער קומט ארויס פון קדשי קדשים, גייט ער אדורך די אמה טרקסין, און ווען ער קומט צוריק ארויס צום היכל, שטייט ער יעצט אויפן דרום זייט, שטייט ער אויפן לינקע זייט. איז פאר דעם ווען דו גייסט יעצט שפריצן בלוט אויפן קליינעם מזבח, הייב אן מקרן מזרחית דרומית. שפעטער גייסטו ווייטער דרומית מערבית, ער גייט צום נעקסטן עק די דרומית מערבית, און ווייטער דארט שפריצט ער דאס בלוט, שפעטער גייט ער ווייטער מערבית דא צפונית, און שפעטער גייט ער ווייטער צפונית מזרחית, דברי רבי עקיבא, אזוי זאגט רבי עקיבא. דאס הייסט רבי עקיבא זאגט facing די מזבח הייבט אן און ער גייט ארום קלאקווייז, דאס הייסט צו זיין לינקע זייט דרייט ער זיך ארום די מזבח, און אזוי שמירט ער דאס בלוט אויף אלע פיר עקן פון די מזבח. רבי יוסי הגלילי אומר רבי יוסי הגלילי זאגט ניין, אזוי האבן מיר געלערנט אין די משנה פריער, מקרן מזרחית צפונית, ער הייבט אן פון די רעכטע זייט, מקרן מזרחית צפונית, און דארטן גייט ער ווייטער צפונית מערבית, מערבית דרומית, דרומית מזרחית. דאס הייסט ער גייט פונקט די פארקערטע וועג, און ער זאגט גייט אנטי קלאקווייז, ווען איך שטיי צום טאווארדס די מזבח, גיי איך אייביג צו מיין רעכטע זייט און אזוי גיי איך ארום די מזבח. און אויף דעם פירט די גמרא אויס, מקום שרבי יוסי הגלילי מתחיל, שם רבי עקיבא פוסק. פון די פלאץ וואס רבי עקיבא, ווי רבי יוסי הגלילי האט אנגעהויבן, פון די רעכטע זייט, דארטן האט רבי יוסי הגלילי געענדיגט, און פארקערט, מקום שרבי עקיבא מתחיל, די פלאץ וואס רבי עקיבא האט אנגעהויבן, שם רבי יוסי הגלילי פוסק, פון דארטן האט רבי יוסי הגלילי געענדיגט. דאס הייסט פשוט זיך אביסל מסביר זיין, אביסל זאלסט האבן א אריענטעישן ווי מען שטייט. זאגט ער רבי עקיבא זאגט, הייב אן פון דרומית מזרחית, פון יענע זייט הייבסטו אן, דו גייסט קלאקווייז ארום דעם גאנצן מזבח, אבער ווען דו ביסט פעיסינג דעם מזבח, דרייסט דיך אייביג לינקס און אזוי גייסטו ארום דעם מזבח. מה שאין כן רבי יוסי הגלילי געזאגט ניין, דו הייבסט אן פון מזרחית צפונית, פון די רעכטע זייט הייבסטו אן, און דו גייסט אנטי קלאקווייז, אבער ווען איך שטיי פעיסינג די מזבח, גיי איך ארום די רעכטע זייט ארום די מזבח. דאס הייסט, די פלאץ וואס רבי יוסי הגלילי האט אנגעהויבן, דארט האט רבי עקיבא געענדיגט, די פלאץ וואס רבי עקיבא האט אנגעהויבן, דארט האט רבי יוסי הגלילי געענדיגט. און אויף דעם זאגט די גמרא איין מינוט. כ'פארשטיי יעצט כ'האב דא צוויי שיטות, רבי יוסי הגלילי, כ'האב רבי עקיבא, אבער איין מינוט, לאמיר דא איין זאך פארשטיין. דכולי עלמא מיהא בההיא קרן דפגע ברישא לא עביד. און אויף דעם פרעג איך דיר מאי טעמא. לאמיר דא פארשטיין, סיי רבי יוסי הגלילי, סיי רבי עקיבא, יעדער איינער האט נאר א מחלוקת דא, ווי איז געווען די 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 קורטען, די פרוכת, ווי האט זיך עס געענדיגט? איז די כהן גדול ארויסגעקומען אויפן צפון זייט, אדער ניין עס איז געווען צוויי און די כהן גדול איז ארויסגעקומען אויפן דרום זייט? Fair enough, דאס איז א פיינע מחלוקת, פאר דעם פארשטיי איך דער האלט הייב אן פון צפון, ס'איז נאר געווען איינס, דער זאגט ניין הייב אן פון דרום ווייל ס'איז געווען צוויי פרוכת'ן. פיין דאס קען איך דערהערן. אבער אויב אזוי, אויב די שאלה דא צו איך הייב אן לינקס אדער רעכטס איז פשוט פון ווי די כהן גדול איז ארויסגעקומען, אויב אזוי לכולי עלמא וואלט מען געדארפט אנהייבן אדער ממש לינקס אדער ממש רעכטס, דאס הייסט די עק וואס איז די נענטסטע צו די קדשי קדשים, און לכאורה וואלט איך געדארפט אנהייבן אדער דרומית מערבית אדער צפונית מערבית. אויב אזוי פרעג איך דיר, סיי לפי רבי יוסי הגלילי און סיי לפי רבי עקיבא, פארוואס הייב איך נישט אן אויף יענע עק? פארוואס איז סיי רבי יוסי הגלילי ער זאגט ניין ווען דו הייבסט אן הייבסטו אן צפונית מזרחית, און רבי עקיבא האלט אויכעט דרומית מזרחית. איז אויב אזוי פרעג איך דיר איין מינוט פארוואס הייבסטו אן אזוי? דכולי עלמא מיהא בההיא קרן דפגע ברישא לא עביד, מאי טעמא? סיי רבי יוסי הגלילי סיי רבי עקיבא, כאטשיג הייב אן ביי די עק וואו דו קומסט אן די ערשטע. יא איך פארשטיי דאס איז א מחלוקת רעכטס צו לינקס, דאס ווענדט זיך אויפן פרוכת. אבער כאטשיג מאך עס די נענטסטע צו די קדשי קדשים, און נישט די עק וואס איז נענטער צו די עקזיט פון וואו איך קום אריין אין היכל אריין. און אויף דעם זאגט די גמרא אמר שמואל, דאמר קרא ווייל די תורה זאגט אונז ויצא אל המזבח, די תורה זאגט אונז דאך אזוי האבן שוין פריער שוין געלערנט, ס'איז דא א מצוה ויצא אל המזבח, און וואס האבן מיר געזאגט וואס מיינט די ויצא אל המזבח, דו מוזט ארויס גיין פון די מזבח, דאס הייסט דו מוזט ארויס גיין פון ווי די מזבח איז, און פאר דעם אז דנפיק מכולה מזבח, ערשט דארפסטו שטיין פון אונטער די מזבח, ביז יעצט ביסטו געשטאנען פאר די מזבח, ביז יעצט ביסטו געשטאנען צווישן די מזבח מיט די פרוכת, און יעצט זאגט מיר די תורה ויצא, גיי ארויס פון דארטן, שטיי יעצט פון הינטער די מזבח, צווישן די ענטרענס פון די היכל און די מזבח, אין יענע ספעיס וויל איך זאלסט שטיין, און יעצט וועסטו אנהייבן צו שפריצן, און איינמאל דו שטייסט דארטן, קענסטו אנהייבן צו לייגן דאס בלוט אויף אלע פיר עקן און קענסט ארום גיין און גייסטו צוריק אריין צווישן די מזבח מיט די פרוכת. אבער פאר דו הייבסט אן די עבודה און גיין לייגן דאס בלוט אויפן מזבח הפנימי, ערשט ויצא, קום ארויס, און יעצט הייבסטו אן פון פריש. און פאר דעם זאגט ער סיי לפי רבי יוסי הגלילי און סיי לפי רבי עקיבא, הייב איך אייביג אן אויפן מזרח זייט, און איך גיי אריין, די שאלה איז נאר פון צפון, אדער ניין גיי איך פון דרום. אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט ווייטער, ולרבי עקיבא, נקיף דרך ימין. לפי רבי עקיבא וויל איך דא א מינוט פארשטיין. מיר האבן געזאגט רבי עקיבא זאגט, איך הייב אן פון די דרום זייט, און איך הייב אן פאר די דרום זייט ווייל ס'איז געווען צוויי פרוכת'ן, איז די כהן גדול קומט שוין ארויס אויפן דרום זייט, שטייט ער שוין דארטן, איז פאר דעם הייב איך אן אויפן לינקע זייט. דאס פארשטיי איך זייער גוט. און אויך איך קען נישט אנהייבן ביים עק דארטן וואס איז נענטער צו די קדשי קדשים, די עק וואס איז דרום מערב, ווייל דאס האבן מיר שוין געזאגט ויצא איך מוז ארויסקומען פון פארדעם. אויך זייער גוט. און פאר דעם פארשטיי איך יעצט, ווען איך הייב אן, מוז איך אנהייבן דרומית מזרחית. דאס פארשטיי איך זייער גוט. אבער איין מינוט. יעצט ווען דו הייבסט אן צו גיין, פארוואס ווען איך שטיי towards די מזבח, דריי איך זיך יעצט לינקס ארום די מזבח, נקיף דרך ימין? נארמאל ווייסט מען מ'דארף גיין רעכטס. איז אויב אזוי הייב אן אויף טאקע דרומית מזרחית, גיי אריבער צו צפונית מזרחית, און אזוי די אנדערע וועג אנטי קלאקווייז זאל איך ארום גיין די מזבח. פארוואס גיי איך יעצט קלאקווייז וואס דאס איז בעצם מיין לינקע וועג? און אויף דעם וויל די גמרא זאגן, לימא בדרמי בר יחזקאל קמיפלגי, אפשר קריגט מען זיך דא אין רמי בר יחזקאל, און ער זאגט אזוי, דאמר רמי בר יחזקאל, רמי בר יחזקאל האט געזאגט אזוי, ים שעשה שלמה, שלמה המלך האט געמאכט א גרויסע א pool, צו ס'איז געווען א מקווה, צו מ'האט עס גענוצט פאר די כיור, איז געווען א גרויסע זאך פון וואסער וואס ער האט געמאכט, און די פסוק זאגט אונז אזוי, וויאזוי האט עס אויסגעזען, עומד על שניים עשר בקר. די גאנצע זאך איז געשטאנען אויף 12 בקעות, ס'הייסט געמאכט א מאדעל פון בקעות, און אויף דעם איז עס געשטאנען. און די פסוק describe ט אונז ווי אזוי עס האט אויסגעזען, שלשה פונים צפונה, דריי בקרים זיי זענען געשטאנען מיטן פנים צו צפון, ושלשה פונים ימה, און דריי זענען געשטאנען צו מערב, ושלשה פונים נגבה, און אנדערע דריי זענען געשטאנען צו דרום, ושלשה פונים מזרחה, און דריי זענען געשטאנען צו מזרח, והים עליהם מלמעלה, און פון אויבן אויף דעם איז געווען די ים של שלמה, וכל אחוריהם ביתה, און די הינטערע חלק פון די בהמה איז אייביג געווען towards the inside. איז זעה איך דא ווען די תורה describe ט מיר די פסוק אין דברי הימים איז מסביר די קיען ווי אזוי זיי זענען געשטאנען, הייב איך אן פון צפון, איך גיי פון צפון, מערב, דרום, מזרח. דאס הייסט איך גיי anti clockwise, איך גיי צו די רעכטע זייט, אז איך זאל שטיין פאר דעם, דריי איך זיך צו מיין רעכטס. און אויב אזוי לערן איך דאך פון דעם הא למדת. שכל פינה שאתה פונה לא יהיה אלא דרך ימין למזרח. און אויב אזוי זעה איך קלאר פונעם פסוק אז די וועג וואס מען דארף גיין בעצם איז anti clockwise, איך דארף גיין אייביג צו רעכטס. און אויב אזוי וויל איך דיר זאגן, אפשר רבי עקיבא וואס ער האט געזאגט ניין מען גייט anti clockwise, פארקערט מען גייט clockwise, מען גייט צו די לינקס, וויל איך דיר אפשר זאגן אז מר אית ליה דרמי בר יחזקאל, רבי יוסי הגלילי ער האט פארשטאנען יא, מען דארף גיין אייביג רעכטס, און פאר דעם זאגט ער טאקע גיי anti clockwise ווייל מען דארף גיין רעכטס, און מר לית ליה דרמי בר יחזקאל, מה שאין כן רבי עקיבא לכאו' האט נישט געהאלטן פון רמי בר יחזקאל, ער האט נישט געהאלטן מען דארף גיין די רעכטס, און פאר דעם זאגט ער ווייסטו וואס, גיי clockwise, גיי צו די לינקע זייט, און דאס איז די וועג ווי זאלסט ארום גיין די מזבח. און אויף דעם זאגט די גמרא לא דכולי עלמא אית להו דרמי בר יחזקאל. אין אמת'ן אריין, יעדער האלט פון רמי בר יחזקאל, מען דארף גיין רעכטס. אבער והכא בהא קמיפלגי, מר סבר ילפינן פנים מחוץ. רבי יוסי גלילי האט געהאלטן אז מען לערנט פנים מחוץ. דאס הייסט, די ים של שלמה איז דאך געווען אינדערויסן, ס'איז נישט געווען אינעווייניג אין היכל. און אויב אזוי אבער נאכאלץ וויבאלד כ'זעה דארטן אז ווען די תורה רעכנט עס אויס, די פסוק גייט אייביג דרך ימין, און אויב אזוי אזוי ווי אז דאס איז פאר א זאך וואס איז געווען אינדערויסן, ס'איז נישט געווען אינעם היכל אינעווייניג, אבער כ'לערן פון אינדערויסן אויף אריין אינעווייניג, און אזוי ווי אינדערויסן דארף איך גיין אייביג רעכטס, איז פנים דארף איך אויך גיין רעכטס. מה שאין כן ומר סבר רבי עקיבא געהאלטן ניין, לא ילפינן פנים מחוץ. יא, אינדערויסן ביי כלים וואס ליגן אינדערויסן נישט אין א היכל, דארטן דארף איך גיין רעכטס, אבער די היכל האט א אנדערע הלכה, די היכל דארף זיך נישט פירן אזוי. און פאר דעם זאגט רבי עקיבא, גייסט טאקע אנהייבן דרומית מזרחית, און גיי ווייטער, דרומית מערבית, און דו גייסט clockwise צו דיין לינקע זייט, אזוי גיי איך ארום די מזבח. אויף דעם פרעגט די גמרא, ורבי עקיבא, דהוא דלא יליף פנים מחוץ, פארשטיי זייער גוט, okay ווייסטו וואס, ער לערנט נישט פנים מחוץ, די גאנצע זאך גיין רעכטס איז נאר אינדרויסן, אינעווייניג אין היכל דארף איך נישט, פאר דעם געבט ער זיך אן עצה. אויב אזוי פרעג איך דיר אבער, אי בעי הכי נעביד, אי בעי הכי נעביד. רבי עקיבא פארוואס הייסטו מיר אויב אזוי צו גיין, איך מוז גיין clockwise, איך מוז גיין צו מיין לינקע זייט. אויב זאגסטו מיר איך לערן נישט אינעווייניג פון דרויסן, דאס הייסט בעצם האב איך א choice, וויל איך גיין לינקס גיי איך לינקס, וויל איך גיין רעכטס גיי איך רעכטס. איז אויב אזוי פארוואס הייסטו מיר צו גיין איין וועג אויב דו האסט בכלל נישט קיין לימוד דערפאר? בשלמא איך פארשטיי רבי יוסי הגלילי, ער זאגט גיי רעכטס, גיי דווקא anti clockwise, ווייל איך לערן פון אינדרויסן, אזוי ווי די פסוק אינדרויסן ציילט מיר אויף דורכן רעכטע זייט, איז אינעווייניג וויל איך אויך זאלסט גיין רעכטס. אבער דו רבי עקיבא, וואס דו האסט נישט קיין לימוד בעצם, און דו זאגסט פארקערט איך קען גיין וואס איך וויל, ס'נישט דא די לימוד איך מוז גיין רעכטס, וואס הייסט אים גיין לינקס? זאל ער גיין לינקס זאל ער גיין רעכטס וואס איז דיר א חילוק? אמר לך רבי עקיבא אויף דעם ענטפערט רבי עקיבא, מדינא בההיא קרן דפגע ברישא בההיא עביד ברישא. זאגט ער אזוי, רבי עקיבא איז די מסביר און ער זאגט אזוי, איך האלט דאך מען הייבט אן פון די לינקע זייט, ווייל פון דארטן קומט ער ארויס ווען ער קומט ארויס פון קדשי קדשים. ס'איז דא צוויי פרוכת'ן, ס'איז דא די אמוטרקסין, איך קום ארויס און איך שטיי יעצט אויפן לינקע זייט. און אויב אזוי בעצם די הסברה וואלט דיר געזאגט, הייב אן פון די לינקע זייט, און הייב אן לינקס, אבער towards מערב, towards די קדשי קדשים, די עק וואס איז די נענטסטע פון ווי דו ביסט ארויסגעקומען. נאר וואס? פארוואס קען איך דאס נישט טון? פארוואס זאל, איין מינוט, און פארוואס וואלט איך געדארפט אנהייבן מיט יענע עק? דאמר ריש לקיש אין מעבירין על המצוות. און אויב אזוי בעצם, די בעסטע וואלט געווען אז זאלסט קענען אנהייבן די פון לינקע זייט אויפן דרום זייט, אבער דרום מערב. ואמאי לא עביד, אבער למעשה פארוואס קען איך דאס נישט טון? משום דכתיב ויצא למזבח. וויבאלד די תורה זאגט מיר די ווארט ויצא למזבח, עד דנפיק מכוליה מזבח, דו דארפסט ארויסגיין פון די גאנצע מזבח, און אויב אזוי דארף איך צוריק גיין איין קרן, און איך דארף יעצט שטיין נישט דרומית מערבית, נאר איך דארף שטיין דרומית מזרחית. אבער. כיוון דיהיב בההיא קרן, וויבאלד יעצט איך האב מסדר געווען, איך בין טאקע געגאנגען ויצא, איך בין געגאנגען דרומית מזרחית, און יענע עק האב איך מסדר געווען, אויב אזוי, הדר אתא לההיא קרן דאיתחייב למיסב ברישיה. יעצט, גיי צוריק צום עק וואו דו האסט בעצם געדארפט אנהייבן. און וואו האסטו געדארפט בעצם אנהייבן? דרומית מערבית. איז פארדעם זאג איך דיר אזוי, הייב אן טאקע דרומית מזרחית, ווייל די תורה זאגט מיר ויצא קום ארויס. אין די מינוט וואס דו ביסט ארויסגעקומען, פיין האסט געמאכט דיין ערשטע עק. יעצט האסט געמאכט דעם ערשטע עק, וואס זאל זיין דער צווייטע? זאל איך גיין רעכטס? אדער ניין, גיי צוריק צום אנדערן וואס בעצם יענער וואלט געדארפט אנהייבן ערשט, ווייל אין מעבירין על המצוות. און אויף דעם זאגט רבי עקיבא, יא, גיי צוריק צו דיין עק וואס בעצם וואלסטו געדארפט אנהייבן דארטן ווען נישט די תורה זאל מיר זאגן די ווארט ויצא, גיי דארטן, יעצט אז דו שטייסט שוין דארטן, okay, גיי פשוט ווייטער און עסטו גיין טאקע לינקס, עס גיין clockwise, ס'איז טאקע דיין לינקע זייט, אבער איך האב מקיים געווען די ויצא, און איך האב מקיים געווען די אין מעבירין על המצוות, און פאר דעם הייבסטו אן דרומית מזרחית, גייסטו אריבער צו דרומית מערבית, און שפעטער גייסטו ווייטער, און ס'איז טאקע צו דיין לינקע זייט, אבער די סיבה האב איך דיר יעצט מסביר געווען פארוואס.